Санкт-Петербурга ыытыллар экономическай форумҥа Саха сирэ бэйэтин бырайыактарын билиһиннэриэҕэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бэс ыйын 16 күнүгэр форум чэрчитинэн Арктика сайдыытыгар туһуламмыт конференция буолара күүтүллэр. Манна Егор Борисов салайааччылаах Саха сирин делегацията кыттыаҕа, дойду экономикаҕа сайдыытын министиэристибэтэ Арктика сайдыыта госпрограммаҕа уларытыыны киллэрэри көрөр. Тустаах программа сүрүн хайысхатынан Арктикаҕа опорнай зоналары оҥоруу буолуохтаах. Манна Саха сирин пилотнай территориянан таллылар. Онон тустаах концепцияны форумҥа Ил Дархан билиһиннэриэҕэ. Коммерческай суох тэрилтэлэр салайааччылара бүгүн Кулаковскай аатынан доҕордоһуу дьиэтигэр көрүстүлэр. Общественнай холбоһуктар үһүс республикатааҕы форумнарыгар саҥа социальнай бырайыактары билиһиннэриэхтэрэ, коммерческай суох тэрилтэлэри сайыннарыы туһунан кэпсэтиһиэхтэрэ. Форум биэс секциянан үлэлиэҕэ. Ол курдук, Дьокуускайга тустаах тэрээһиҥҥэ кыттар соруктаах Москваттан, Архангельскайтан, Новосибирскайтан итиэннэ Красноярскайтан экспертэр кэллилэр. Форум үөрүүлээх арыллыытыгар этиллибитинэн, сыл ахсын тустаах тэрилтэлэргэ государствоттан көрүллэр үп кээмэйэ үрдээн иһэр эбит. Быйыл бу хайысханан 200 мөлүйүөн солкуобай тыырыллыбыт.